«Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Обжалование. Ялыу, биреү. Обжалование приговора. Суд ҡарарына ялыу биреү. Обжалование приговора. Суд ҡарарына ялыу биреү. Комитет против пыток обжалует приговор Нефтекамского суда. Язалауға ҡаршы комитет Нефтекама судының ҡарарына ялыу бирәсәк. Комитет против пыток обжалует приговор Нефтекамского суда. Язалауға ҡаршы комитет Нефтекама судының ҡарарына ялыу бирәсәк. «Эхо Москвы» в Уфе и пroufu.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».